Gikundi kimwe na riitwa Peace Ambassadors giciumiritie na gutetera mubunge wa ekuru kaunti ya Meru Karambu Kailemia nyuma yakio kwetwa ari umwe wa bunge baria nindi batiaragia buru mbunge. Augite kuria kwaria mbunge ti kuuga mutongeria atikurita ngugi baitariria ni bonete ngugi yeki maturene. Mutugi Kare na riboti ii. Ntuku inkai nyuma ya riboti ya scorecard kuumira na mubunge wa ekuru aja Meru Elizabeth Kailemia kwonania ari wa bairi kuuma nthi wa abunge baria batiaragia bunge nene. Nandi gikundi kia Meru Peace Ambassadors ni giciumiritie gutetera mubunge uju, bakiuga kwaria mbunge tiku kuretaga mirandi ya witi na mbere maturene. Kiria kina bata mono kiri baatwi, i ngugi iria ugutwitira naaja nthi mashinani. Itwari na bangi baaragia, na ara mbunge iria nebaakiri na rwaria, lakini utikio bombire kujukia mbunge baturetera. Ka tukwire Mama Safi, baatwi tutathurite Mugambi, na ikethira ni Agambi twathurite, ibabaingi batwire mbunge iu beegamba, lakini uti into twona. Bo akari ba ni bakuuga mwankira narua kwa mwanka jumwe, ni barikitie kwona ngugi ya mubunge uju. Tugakuria mama, niuntu iturona gatigati ka kurari na andu a ndene Meru County. I ugwe urari pira ya ngwataniro kiri atongeria ba County Assembly, ba executive, Meru County, na atongeria ba national government. Aja gwetu Ntharene, ejire na ndona, na bakuja baja na milioni 2. Untu buu uti muradi ungi jwathirwe ndene Meru Women Rep kinya jumwe jukinya kiangone kiu. Itwonete na jukitie aana babaingi mono aikia cukuru mianya mianya. Acoka igita riri kurari na ukami na arungamite na Amiru, na aria kurari a mpara arungama abo. Twonete ugwe kinya ukireta investors ndene Meru County, itwonete ukiriungania na Deputy President, mwanka beja kwariria mantu ja kaoa. Na muthiene kiri akari ba ni bakuuga kiri siasa cia mwaka jwa 2027, bagategera ngugi o iria mutongeria aritite kenda bakamucokia gitine kiu kairi. Baatu tukamaka kau uthithitie. Ja bangi nabo bakuringa siasa yao, ibaringe buru, nabo tukona tukabamakira itukurukanite abo untu buu kwingi, ibithe ngugi thirikarine gukwingi. Kinya utinda kwaria ichunku na aria utiko tukwona na tutikumakira, twakumakira na ngugi iria ukurita na itumionete, na kwou ita na mbere gwita ngugi. Kungi naku gikundi kimwe kia ekuru na riitwa South Imenti Cultural Women Forum kiria gitongeretwe ni Pastor Irene Muthoni. Nigicumiritie kumeneria atongeria baria bakuuga noka bagweketha ngavana wa Meru Kawira Mwangaza, bakiuga bo ti bwa ngavana bategete, indi ni utongeria bwa mwana wa mwari bakurwana nabu, aria bakuuga bo bakagita inya na batikira, bakethirwa bagikaria ngavana Mwangaza une rekondi iria aremerwe ni ngavana bau kaberene gucoka gitine kia ungavana gwa ipindi kia biiri. Itwonete igita riria mwekuru athurwa ikenda agatongereria antu arume ibakurwa na utongeria bwa mwana o mwari. Mutongeria wa mwekuru atiwe. Mwekuru naewe gitio kiria gi kiawe. Na turiuga mwekuru riria athurwa, ambiria kwagirwa gitio. Batwi turi ekuru ba South Imenti, untu buu ibutwagitie inya. Itukwenda kuuna mianka turi ekuru ndene ya Meru County. Tuuge arume bathurwe bathana miaka 5 5 in Meru County. Ngavana wetu mwekuru twina witikio akathana miaka 10. Nkuruki ekuru baa ni bakuuga bo ni bonete na ni bang'aniri ni uriti ngugi bwa ngavana Mwangaza. Bonete maendeleo iko sawa. Kithomo igi kithongi, cibitari cietu ciri na ndawa, macukuru aana ibakuthoma, mbasari aana betu ibaei. Muthiene, kwithirite ukigia mwanki jwa gisiasa ja Meru, kuumania na riboti iria thuranira Salesio muteteri wa kioto kia mwingi arekire kiri rwang'i rwa EACC, kiri ekuru baa ni borotete Salesio bakiuga kuri na atongeria bakumwikira inya na nyuma, kenda akarwana na utongeria bwa ngavana Mwangaza, na nkuruki kinya kwithira bakimeneria mubunge wa Tigania East Mpuru Aburi, bakiuga kinya wari nyuma ya Salesio. Mama agenkethwa Mpuru Aburi, ndaumira gugukania ria jairi na ria jathatu, na ningukanite maita maingi ndene TV-ini, butigane na mami wetu ngavana. Salesio itukumenya, kwina muntu uri nyuma eku ugugufandi, kenda uthukia ngavana wetu, na ikio giutuma ufandwa nontu bwa 2027. Twikwira atiri, coka ki bau bagukwa mbeca, ubere tutimakira mbeca, tutibamakira kuthukiria mama riitwa, tukabamakira ngugi iria bakurita. Marumi jatibutethia, kugia senati na kotini gutibutethia. Kwou itukwenda gukwira Salesio, uratuthukirie cibitari yetu ya South Imenti ajenje kimu, ukuremwa nio, nandi i mama ucokera, utonga mama ugatwona. Tujonge nwobirire mama, au mubira, mubira atikira, utitua kwija ukiuga no kwaria Murungu, indi uti muntu waragia Murungu urumana ajagwe mpuru. Uti Murungu waragia nio, inkoma waragia nio, na tukwenda ukwira atiri, tukumbani South Imenti. Kuuma gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.